Smart Channel, kembali lagi bersama saya Dwi Nur Hidayati. Di video kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara untuk mengobati batuk berdarah dan juga bisa mengobati atau mengatasi darah haid yang terlalu banyak. Nah, biasanya ada beberapa wanita yang bisa yang mengalami darah haidnya sangatlah banyak dan terkadang sangat malas, bisa menyebabkan tidak pede dan menghambat aktivitas, bahkan membuat tidak nyaman, sangat tidak nyaman. Nah, di video kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara untuk mengatasinya. Kita akan mengatasi itu menggunakan daun andong atau biasa disebut dengan tanaman Jawa. Nah, tanaman Jawa ini sangat mudah ditemukan karena sangat mudah hidup tanpa harus dengan perawatan yang khusus dan dijadikan tanaman hias karena warnanya yang menarik yang berwarna merah keunguan. Jadi kita ambil sebanyak 3 lembar, tapi yang besar-besar ya. Jadi kalian ambil bagian yang terbaik, yang masih muda, lalu selanjutnya kita potong halus-halus. Kita gulung dahulu lalu dibagi 2 seperti ini agar lebih cepat. Lalu kita iris. Untuk pengobatan batuk berdarah, jadi tidak perlu menggunakan obat-obatan mahal. Kalian cukup mencari dan mengolah daun andong ini. Nah, kalau sudah seperti ini, kalian siapkan panci. Jadi panci berisikan 2 gelas air, lalu masukkan daun andong yang sudah dipotong-potong tadi ke dalam pancinya. Nah, kita akan merebusnya sampai nantinya airnya tersisa 1 gelas saja. Setelah menyusut menjadi 1 gelas, bisa kalian angkat. Oke, langsung saja yuk kita rebus. Nah, oke sahabat Smart Channel, jadinya seperti ini kalau sudah matang dan sudah mendidih, airnya juga sudah menyusut menjadi 1 gelas, warnanya menjadi hijau ya, karena memang sejatinya daun andong ini mempunyai klorofil di dalamnya yang berwarna hijau. Saat sudah dipanaskan dan sudah mendidih, warna merahnya mulai memudar dan berubah menjadi warna hijau. Oke sahabat Smart Channel, kalau sudah seperti ini bisa langsung diminum selagi hangat. Minum ini setiap hari untuk mengatasi batuk darah dan haid terlalu banyak. Saat kalian haid, kalian bisa mengkonsumsi atau meminum ini 2 kali sehari. Nah, itulah sedikit tentang daun andong ini untuk mengatasi batuk berdarah dan mengatasi haid terlalu banyak. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya.